Sanamkela Avalanche of Grace igama lam ndilithenjiwe emolweni. Namhlanje sizise ilizwi lenkuthazo, siyakhuthazana ebomini bethu. Kwindlela yethu sihamba noYesu Kristu, sikhuthazana ngeBhayibhile. Sikhuthazana ngantoni? Ukuthemba ulizwi. UYesu ungulizwi, themba ilizwi lakhe. Kodwa xa uthi kum, awukhalazi kum xa usithi ndiyathandaza, ndiyakuzela nokutya, ndiyanikela xa kufuneka ndinikele, ndiyenza yonke into. In fact, I'm obedient. Ndithobela umthetho weBhayibhile. Kodwa ndibona ngathi uYesu ukude kum, akandiphenduli, ndineengxaki ezininzi. Akakudanga ke undincedile undibuze. Akakudanga uYesu kuwe, ukufutshane kuwe uYesu, ukudlula bonke aba bantu abasemhlabeni. Xa ujongene nezilingo neenqaleko nezigulo nako konke, phuke nomphefumlo, ukufutshane kuwe. Tsho njalo uNdumiso 34 verse 18. Indumiso yama-34 ivesi ye-18 ithi nje, he is next to the broken-hearted. He is not far to those who have broken hearts. Those who have crushed spirits. Wakakudanga utsho njalo ngesiXhosa nangwe sithi uYehova usondele wabantliziyo zaphukeleyo, abasindise abamoya ujongeleyo. Ndiyayikholelwa, kufuna sikholelwe iBhayibhile. Boyikholelwa ke le ukuthi xa ujongene nengxaki uyakuphakamisa, uphakanyiswa nguye umoya ongcwele. Akakudanga kuwe, akakudanga kuwe. Into kufuneka endifuna ukukucebisa yona eyoba kufuneka iimfundiso zakho zimamele. Iimfundiso zeBhayibhile zithi love God with all your heart, with all your soul, with all your mind. Umthande uYehova ngengqondo yakho yonke, ngenhliziyo yakho yonke, nangomphefumlo wakho wonke. Umthandele loo nto kanye, ngoba umtyholi yona ifunayo kuwe eyoba mawungamthembi, mawucinga fanuba ukude kuwe. Nasi ke iscripture zakho, umphendule uthi hayi, akakudanga kuwe, akakudanga kuwe. Ufuna njena ukholo lwakho lube wiki, ukholo lwakho luxengaxenge, uthi ungapha ube ungapha nangapha, kanti ufuneka stand firm. Stand firm, thembele ilizwi lakhe, umthande futhi, ubone ukulunga kuye, ubone ubuhle bakhe, ubone iinceba zakhe ezimiyo naphakade. Uvuka nje uthi waze wamvusa umzali wam, ndivuswe nguye, bengavuswa ngubani ngaphandle kwakhe. Akozelaka lalo umcelikazi wakhe. Ulikhuphe ilizwi, kubalulekile ukulikhupha. Let the redeemer of the Lord say so. Ulikhuphe ilizwi. Akakudanga kuwe, akakudanga. Nali ilizwi lethu lanamhlanje lizokomeleza kakhulu. U-Isaya 43, siqale kwivesi yokuqala. Futhi litsho i-heading yakhona, umxholo wakhona uthini? Uthi ukuhlawulelwa kukaIsrayeli nokuthunywa kwakhe. Ivesi yokuqala izokukhuthaza wena umbona ngathi nje ukude. Uthi kaloku ke utsho uYehova, faka igama lakho, uYehova umdali wakho, Yakobi thenjiwe, umbumbi wakho, Israyeli thenjiwe, ukuthi musa ukoyika, usikoyika, ngokuba ndikukhulule, ukukhulule emakhamandeleni. Khululiwe uYehova wakho emakhamandeleni. Ndiyamthanda uColossians 1 verse 13 yatsho athi nje, he rescued us from the dominion of darkness. Ngegazi lakhe
athi ndikukhulule ngoku kuhlawulela ndikubizile ngegama lakho ngowam, ukubhatalele cash, awukoloti mntu, bhatale ngegazi lakhe, bhatele uYesu ngegazi lakhe, wakukhulula, wakuhlawulela, wathi wawugqiba ubiza ngegama lakho, uyalazi igama lakho, ngowakhe, athi ngowam. Verse 2, my favorite verse, athi xa uthi uwele manzini ntoba nawe nasemilanjeni ayisayi kukuntyelisela imilambo, xa uthi uhambe emlilweni akuye kurhawuka nelangatye lingakutshisi, ngoba uzawube ehamba nawe. Verse 3, uthi ngokuba mna Yehova ndinguThixo wakho, mna Ngcwele kaSirayeli, ndingumsindisi wakho, ndirhole iphupha, ndakucamagushela, ikhuse neseba zaba sesikhundleni sakho. Verse 4, ngenxa yokuba unqabile emehlweni am, uzukile ke mna ndikuthandile. Igama lakho bawuthetha nawe, ndirhola abantu esikhundleni sakho nezizwe esikhundleni sobomi bam. Verse 5, musa ukoyika ngokuba ndinawe, ndiyakuyizisa imbewu yakho ivela empumalanga, ndikubuthe nasentshonalanga. Thetha nawe ke uIsaya 43, ubuyifunda incwadi kamprofethi uIsaya, ubuyifunda, uzinike itshansi uyifunda, ufake igama lakho phaa. Aphinde umvumele umtyholi athi njena wena ukude kuye sakakuva nemithandazo yakho ayivakali, imithandazo yakho i-expire. Ungabameli zonke izinto abazithethayo, izinto ezinegative ezingazukwakha, suzifaka kuwo, suzifaka engqondweni yakho, faka ilizwi nezithembiso zeBhayibhile, izithembiso zikalizwi, izithembiso zikaYesu Kristu, zizo uma ume phezu kwazo, zizo eziza komeleza. Azizukwenza ukuthi ubudawutha wena, ungawudawuthi wena. Xa udawutha wena akho nto ozoyifumana kuzo, soze ilizwi likusebenzele. Tsho njalo iBhayibhile, athi wena udawutha, hayi asoze ufumane nix. Sisasijonga eso scripture, sisi-analyze, sisithethe mna nawe. God bless you. God loves you. Stand on his promises. Yima phezu kwezithembiso zakhe, ukholwa.